La poussière étouffe l'air dans un avant-poste de l'Oregon en 1869, où la sève de pin et le tabac piquent les poumons. Sur une scène branlante faite de caisses clouées. Clara Rennes se tient debout, un sac en toile de jute solidement noué sur le visage, sa respiration rapide et saccadée. Trahissant la peur qu'elle ne montrera pas. Sa robe fine comme un murmure, moulant ses courbes humides de sueur, soulignant le galbe de ses hanches, une goutte d'humidité traçant le creux de sa gorge. Avant de disparaître sous l'ourlet effiloché du sac, la foule d'hommes au regard dur et avide, hurle, sorcière, l'un crache du jus de tabac éclaboussant la terre, $2 pour un cadavre, un autre rit leur voix son rauque de luxure et de mépris, une vague immonde de cupidité. Puis des bottes foulent la foule. Caleb Holt, les épaules larges tendant son manteau usé s'avance, le visage ombragé par un chapeau noir, ses mains rugueuses par des années passées à abattre des arbres. Se crispe avec détermination $2, dit-il d'une voix grave comme une lame fendant le vent, le commissaire-priseur cligne des yeux, pris au dépourvu. Vous n'avez pas vu son visage, monsieur, le regard de Caleb se fixe sur Clara, son corps immobile mais vivant tremble sous son regard. Je me marie avec une femme. Pas avec un visage, dit-il, chaque mot pesant, un silence final s'installe, aussi tranchant qu'un pistolet dégainé. Clara murmure. Clara Rennes, sa voix douce et familière éveille un souvenir chez Caleb, une grotte enneigée, la lueur d'un feu, une femme qui l'a sauvé. Son pouce accélère. Le désir et le danger s'entremêlent, vient-il de se lier à un fantôme de son passé? Si cette histoire de feu et de rédemption vous captive, laissez un j'aime, dites-nous d'où vous venez dans les commentaires. Et abonnez-vous, cliquez sur la cloche pour suivre la prochaine piste. Caleb Holt guide Clara Rennes, à travers un sentier jonché d'aiguilles de pin écrasées, la forêt les enveloppe, étouffant les rires cruels de l'avant-poste, ses mains liées par une ficelle effilochée, agrippent la corde. Le sac en toile de jute est noué lâchement autour de son cou, son tissu fin bouge à chaque respiration laissant entrevoir son menton. Ses lèvres tremblent mais restent fermes. L'ourlet du sac est effiloché et usé lui permet de jeter des regards d'acier vers le sol, ses pieds nus avançant d'un pas sûr. Malgré l'ombre qui plane sur son visage. Sa robe délavée et moulante épouse la courbe de ses hanches qui se balancent à chaque pas, attirant le regard de Caleb. Avant qu'il ne reporte son attention sur le chemin, la mâchoire serrée, la vieille nulle avance péniblement derrière, les sacs de farine et de sel cliquetant doucement, la cabane se dresse devant, les murs en pin sombre s'appuyant contre une élévation rocheuse. Un fer à cheval rouillé cloué au-dessus du cadre de la porte. Caleb pousse la porte, les gonds grincent comme un secret enfoui. Tu te tiens où tu veux, dit-il d'une voix rauque comme du bois fendu. Personne ne te place maintenant. Clara entre. Lentement, ses doigts effleurant le sol lisse, alors qu'elle s'accroupit près du mur du fond, les genoux repliés, le sac flottant légèrement. Caleb se dirige vers le poêle, le fer cliquetant. L'eau mijotant, l'air se réchauffant avec la viande fumée et une légère touche de cannelle. Il pose un bol en bois près d'elle, la vapeur s'élevant en volute et recule, lui laissant de l'espace. Il ne demande rien, ne la pousse pas, se contente d'observer le feu dont la lueur est constante. Clara respire calmement. Ses doigts se détendent sur la ficelle. Elle soulève le bord effiloché du sac juste assez pour voir le bol. Ses mouvements sont assurés comme si elle avait appris à vivre à moitié cachée. Qu'est-ce que c'est? Demande-t-elle d'une voix douce mais claire à travers la fine toile de jute. Caleb remue son propre bol, les yeux suivant le grain de la table. Un repas pour le dernier debout. Il dit l'avoir cuisiné après de longues journées dans les bois. Il mettait toujours 2 bols, même quand personne ne venait. Clara penche la tête, le sac bouge, une mèche de cheveux noirs s'échappe, effleurant la courbe douce de sa mâchoire, embrassée par la lueur du feu. Pourquoi? Demande-t-elle, un murmure qui la touche profondément. Caleb serre la cuillère plus fort. Les jointures blanchissent pour ma femme, dit-il d'une voix basse. Fêlé après la guerre pour être rentré vivant maintenant pour toi. Un son lui échappe, aigu, presque un rire ravalé rapidement. Elle soulève l'ourlet du sac plus haut. Ses doigts fins guidant la cuillère en dessous, chaque bouchée lente et délibérée, comme si elle goûtait la confiance elle-même. Caleb garde les yeux fixés sur le feu, mais sa présence emplit la pièce lourde et vivante, cette grotte enneigée qui hante son esprit. Sa voix, ses mains, le feu qu'elle a entretenu. Il veut lui demander si c'est elle. Si c'est elle qui l'a sauvé, mais les mots restent coincés dans sa gorge. C'est une inconnue achetée pour $2. Pourtant, sa voix fredonne comme une chanson qu'il porte en lui depuis des années. Dehors, la rivière murmure, la forêt est calme. Clara pose le bol, ses mains se refermant fermement, le sac se reposant sur son visage. Tu ne me connais pas, dit-elle. Sa voix aiguë maintenant, un mur qui se dresse. Caleb se penche en avant, les coudes sur les genoux, la lumière du feu sculptant des ombres sur son visage. Ce n'est pas nécessaire, dit-il. Attends, pas encore. Mais son souffle se coupe, une peur inexprimée. Son corps se recroqueville davantage. Le sac, un bouclier contre son regard. La poitrine de Caleb se serre. Une douleur qu'il n'avait plus ressentie depuis que le rire de sa femme réchauffait ses murs. Il se lève. Il s'enfonce dans la nuit,
le froid lui mord dans la peau. Les étoiles brillent, implacables. Il est désormais lié à elle une femme dont la voix réveille les fantômes. Mais quelles ombres porte-t-elle en elle? Et pourquoi son cœur, voué à une autre, s'émeut-il pour elle? Le printemps se faufile à travers les pins de l'Oregon, les fleurs sauvages embaument l'air d'une douceur légère, Clara Wren se déplace désormais avec une grâce tranquille, ses pas assurer le sac de jute noué lâchement autour de son cou. Son tissu fin ondulant à chaque respiration, l'ourlet effiloché lui permettant de jeter des regards furtifs vers le sol. Elle travaille aux côtés de Caleb Holt. Ses mains habiles guidant l'aiguille à travers sa chemise déchirée, cousant au toucher ses doigts marqués mais assurés. Ses bras se tendent sous la chaleur du soleil, une goutte de sueur traçant la courbe de son poignet, tirant sur son coude. Caleb balance sa hache, le bois se fendille. Chaque craquement est un combat pour enterrer la chaleur, sa proximité réveille le serment de sa femme qui l'enchaîne. Une promesse gravée dans la perte, mais la présence de Clara brûle un désir qu'il ne peut réprimer. Un soir, des nuages d'orage assombrissent le ciel, l'air est lourd de la promesse de la pluie, Caleb trouve Clara près de la rivière, en train de puiser de l'eau. Ses doigts dénouant agilement le nœud du sac, pour voir le bord du seau elle fredonne au Shenandoah, la mélodie basse et envoûtante, se glissant à travers le tissage de la toile de jute, transperçant Caleb comme une lame, le ramenant dans une grotte enneigée, où sa voix le maintenait en vie, elle se penche pour plonger le seau. Sa robe se tendant, le tissu soulignant la courbe pleine de ses seins, se tendant vers le bas alors qu'elle se penche, lourd et doux, il remue une douleur brute dans les entrailles de Caleb. Et elle serre les poings, sa respiration est haletante. Luttant contre l'envie de regarder, de désirer, elle se retourne. Le sentant, le seau lui glisse des mains. L'eau éclabousse et trempe sa robe. Le coton colle à ses cuisses, blanc et mûr sous le tissu humide, scintillant dans la lumière déclinante. Chaque courbe est une provocation à sa retenue. Sa respiration s'accélère, le sac flotte, révélant la ligne douce de sa mâchoire, ses lèvres entr'ouvertes tremblantes. « Clara » murmure-t-il d'une voix rauque, un grognement de désir qu'il ne peut cacher. Elle se fige, les doigts crispés sur le seau, les jointures pâles. La rivière murmure, seul bruit entre eux. Caleb s'approche, ses bottes s'enfonçant dans la boue, son pouls martelant comme une bête sauvage enfermée depuis trop longtemps, il est seul, depuis des années, et son corps, ses cuisses, ses seins l'attirent sauvagement. Sans relâche, sa main tremblante se lève, effleurant le bord du sac, caressant la peau chaude de son cou, son pouce accélérant sous ses doigts calleux, elle halète doucement, un son qui enflamme ses veines, il se penche assez près pour sentir le pain et la rivière sur sa peau, son souffle chaud et saccadé, sa tête se penche. Le sac glisse plus haut, ses lèvres à quelques centimètres des siennes, entr'ouvertes suppliant d'être goûtées. La main de Caleb s'aventure maintenant avec audace, glissant le long de son épaule. Ses doigts effleurant le coton humide. Suivant le galbe de sa poitrine, s'arrêtant juste avant de glisser sous sa poitrine. Sa poitrine se soulevant sous ses caresses, son corps se cambrant dans une supplication silencieuse, il grogne doucement, voulant déchirer le sac pour l'avoir, pour la posséder, mais le serment fait à sa femme hurle dans son crâne. Il l'attire vers lui, leur corps se frôle. Sa cuisse presse contre la sienne, ferme et chaude, la friction est électrique, ses mains agrippent son manteau, ses doigts s'enfoncent dans son souffle, un frisson contre sa mâchoire, il incline son menton, ses lèvres planant au-dessus des siennes. Si près qu'il sent leur chaleur, goûte son air, le monde se réduit à l'attraction entre eux. Une corde tendue à ras-bord, un craquement sec déchire la nuit, une branche se brise dans les pins trop près, trop délibéré, Caleb recule brusquement, laissant tomber sa main, le désir se transformant en glace. Clara trébuche en tirant le sac vers le bas, son souffle saccadé, l'instant brisé. La forêt s'immobilise, la rivière noyée par des bruits de sabots lointains. La main de Caleb trouve le couteau à sa ceinture, ses yeux scrutant les arbres. « Il y a quelqu'un dehors, dit-il, la voix dure et basse. Clara agrippe le seau, son corps tendu. Le sac se remet en place, un bouclier contre le monde, les bruits de sabots se font plus forts, une ombre perce à travers les pins. Jasper Kane, chasseur de primes, apparaît du sté déchiré, les yeux acérés comme des lames à la recherche de travail. Holt, dit-il, mais son regard balaie Clara s'attardant sur la robe humide. Le visage caché, j'ai entendu dire que tu avais une nouvelle femme, Caleb s'interpose entre eux, les jambes écartées. La protégeant. Ce n'est pas ton problème, grogne-t-il, chaque mot comme une balle. Jasper sourit, les doigts effleurant son pistolet. Peut-être, dit-il, d'une voix douce et venimeuse. Il y a des rumeurs qui circulent à propos d'une fille avec une cicatrice, qui fuit le sang. La main de Clara effleure le bras de Caleb, tremblante, un ancrage éphémère. L'air crépite, les nuages d'orage se rapprochent.
Jasper se retourne et se fond dans les arbres mais ses mots se resserrent comme un nœud coulant. Caleb regarde Clara, sa silhouette rigide sous le sac et sans ses secrets se libérer. Quelles entache son passé, et peut-il tenir tête à un homme comme Kane alors que son cœur est déjà brisé? La forêt résonne du danger. Le chant de la rivière est couvert par l'écho des sabots de Jasper Kane. Caleb Holt se tient raide, la main sur le couteau, Clara court derrière lui. Le souffle court à travers le sac en toile de jute dont le tissu fin flotte au vent, noué lâchement autour de son cou pour lui permettre de voir le sol. Ses doigts agrippent son bras, tremblant mais ferme, le coton humide de sa robe collé à ses cuisses depuis la rivière. Les mots de Jasper, une fille avec une cicatrice couverte de sang, pèsent lourdement, comme un nœud coulant qui se resserre autour d'eux deux. Les yeux de Caleb scrutent les pins, son cœur bat la chamade, déchiré entre le serment fait à sa femme, et la femme à laquelle il est désormais lié. Clara tire sur l'ourlet du sac, l'ajustant avec une aisance acquise par l'habitude, son regard fouillant à travers le bord effiloché. Alerte, vivante, retourne à la cabane, dit Caleb d'une voix basse et pressante, il la tire le long du sentier. Les branches étroites griffant leurs vêtements, Clara suit le rythme, c'est pas rapide, le sac bougeant alors qu'elle se baisse sous une branche basse, sa taille se courbant, la courbe de son dos lisse et tendu, sous la robe fine une silhouette fugace qui fait bouillir le sang de Caleb. Malgré le danger, il se maudit pour le désir qu'il éprouve pour elle, une trahison de son serment. Ils atteignent la cabane, la porte claque mais l'air semble étrange aussi. Immobile, Caleb barre la porte, ses mains agiles, puis se tourne vers Clara. « Dis-moi, » dit-il, d'une voix dure. « Pourquoi te poursuit-il » Clara hésite, ses doigts serrant le nœud du sac. « J'ai tué un homme » dit-elle. D'une voix calme mais basse, étouffée par le tissu de la toile de jute, « Dans le Missouri il m'a attaqué, m'a déchiré le visage, je me suis défendu, je ne voulais pas le tuer » Ces mots jaillissent bruts, une confession qu'elle porte depuis trop longtemps. Caleb serre les mâchoires, son esprit se précipite vers la grotte, ses mains le sauvant et non le tuant. « Tu n'es pas une meurtrière » dit-il. Mais le doute l'envahit. Peut-il lui faire confiance? Un bruit sourd secoue la porte de la cabane. Lourd, délibéré. Caleb attrape son fusil et pousse Clara derrière lui. Reste baissé, grogne-t-il. La porte se brise et Jasper Kane l'ouvre d'un coup de pied. Le pistolet à la main, les yeux brillants de convoitise. « C'est fini, Holt » dit-il en entrant. Ses bottes écrasent la poussière sur le sol. « Donne-la-moi ou je brûle cet endroit. » Clara retient son souffle, sa main effleurant le dos de Caleb. Un contact qui le stabilise. Il lève le fusil, sûr de lui point, mais Jasper est plus rapide, son pistolet crépite. La balle effleure le bras de Caleb. Du sang coule à travers sa manche. Clara halète et se précipite en avant. Les mains tâtonnant pour déchirer un morceau de sa robe, qu'elle presse contre sa blessure, les doigts tremblants mais assurés. Caleb la repousse et tire sur Jasper, la balle éclatant le mur. Jasper esquive en riant, un sourire de prédateur. « Elle vaut mieux morte » raille-t-il. Visant à nouveau. Clara réagit vite et attrape un tisonnier dans la cheminée. Elle le balance et effleure l'épaule de Jasper, le forçant à reculer court. Crie Caleb, mais Clara reste immobile, le sac glisse, révélant sa cicatrice. Une ligne irrégulière sur sa joue, à vif, provocante, Jasper se fige, la reconnaissance brillant dans ses yeux. « Toi » grogne-t-il, en s'approchant, « je connaissais ton visage » Caleb se jette sur Jasper, les deux hommes s'écroulent au sol, les poings et le sang volent. Clara se précipite vers le fusil, les mains tremblantes, ajuste le sac pour voir à travers son ourlet, elle vise mais hésite, le souffle court. Caleb plaque Jasper, le couteau à sa gorge, mais Jasper rit d'un rire grave et méchant. « Demande-lui qui est l'homme qu'elle a tué » dit-il d'une voix pleine de venin, « c'était mon frère » Les mots frappent comme une balle. Les mains de Clara lâchent le fusil, son corps tremble. Caleb se fige, son couteau immobile, les yeux rivés sur Clara. Sa cicatrice, désormais visible, raconte une histoire qu'il ignore. A-t-elle menti? Est-elle la meurtrière que Jasper prétend qu'elle est? Ou la femme qui l'a sauvée dans la neige? La cabane devient silencieuse, la vérité plane comme de la fumée, prête à les étouffer tous. L'air de la cabane est étouffant, chargé de poussière et de sang. Jasper Kane est cloué sous le couteau de Caleb Holt, ces mots, « mon frère » brûle encore. Clara Wren reste figée. Le sac en toile de jute lâche autour de son cou son tissage fin laissant apparaître sa cicatrice, une vérité déchiquetée sur sa joue, sa respiration tremble, ses yeux brillent à travers l'ourlet effiloché du sac. « Je n'ai pas menti » murmure-t-elle. D'une voix rauque et ferme, « il m'a attaqué, je me suis battu pour survivre. » La poigne de Caleb faiblit, ses yeux cherchent les siens,
voyant la femme qu'il a sauvée dans la neige, pas une meurtrière. Jasper rit amèrement en se précipitant sur son pistolet. Caleb enfonce le couteau. Non pas pour tuer, mais pour désarmer. La lame clouant la manche de Jasper au sol. Ça suffit, grogne Caleb attachant les poignets de Jasper avec la ficelle de Clara. Quelques jours plus tard, l'avant-poste bourdonne de Murmure-Point et Eleanor Tate, une cuisinière du passé de Clara, s'avance, la voix tremblante mais claire, et jure l'innocence de Clara devant le shérif Amos Reed. Elle s'est battue pour sa vie, dit Eleanor, ses mots tranchant à travers des années de mensonges. Le mandat est levé, la nouvelle du passé de Clara se répand. Elle se tient près de la cabane. Le sac désormais plié dans ses mains. Orné de fleurs violettes et d'une seule branche de pin qu'elle a cousue elle-même. Caleb regarde, la poitrine serrée, le serment fait à sa femme s'estompant comme une ombre à l'aube. Il s'approche, sa main effleurant la sienne, chaude ferme, n'étant plus interdite point. Les lèvres de Clara s'entr'ouvrent, laissant apparaître un doux sourire, sa cicatrice captant la lumière. N'étant plus une honte, mais une marque de survie, il se marie sous une voûte de pin. Point et la robe de Clara est simple, son voile est en toile de jute recyclée, cousue de ses propres mains. Point et la rivière murmure, la forêt est douce avec le printemps. Point il plante un petit pin près de la cabane. Point ses racines sont la promesse d'un nouveau départ. Alors que le soleil se couche, la main de Clara repose dans celle de Caleb, ses doigts traçant ses callosités, leurs cicatrices entrelacées. Le chemin devant eux s'étend, non sans ombre, mais ensemble, ils le parcourent, rachetés. Si cette histoire d'amour et de rédemption touche votre cœur, laissez un « j'aime ». Dites-nous d'où vous écrivez dans les commentaires, et abonnez-vous, merci beaucoup, cela permet de maintenir ces traces en vie. Cliquez sur la cloche pour la prochaine histoire, où le désir rencontre le danger sous le ciel ouvert.